A lianpui 2 a cingniu 8 in 20 tiang he sik tuh hnak i sing. 10 hnak in siar tuh ing. Cun vancungmi cun an hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile ngai hnik uh, mi hmuahhmuah hrang ding aipuannak maksak thuthang ṭha ka run phuang a si. Ziangahtile tuihni ah David khua ah nan hrangah rundamtu a suak, amah cu Bawi Khrih a si. Hihi nan hrangah theihthiamnak a si ding. Puan ih tuammi nausen cu ran kheng sungah an thlum kha nan hmu ding," tiah a ti. Cule hmakhatte ah cuih vancungmi thawn vancungmi burpi an run lang ih hitin Pathian an thangṭhat, "Cungnung bik hmunah Pathian cu thangṭhat siseh, leitlun ah daihnak um seh, minung hnenah duhsaknak um seh," tiah an ti. Cule hitin a si, vancungmi cu an hnen ihsin van ih an feh thluh tikah tuukhal pawl cun, "Atu ah Bethlehem khua tiang va feh uhsila, Bawipa ih in rak simmi thil cangmi cu va zoh hnik uhsi," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cule zamrang zet in an feh ih Mary, Joseph le rankheng ih thlummi nausen cu an va hmu. Naute an hmu hnuah cuih naute thuhla vancungmi ih an rak simmi cu an than. Vancungmi ih an rak simmi cu an than. Feh uhsila kan hmuhmi cu than uhsi. Lai Thianghlim kin siarmi kin vek sen vumah thar in hmuifu umtu seh. Sawngen a sing. Bawipa, nangmah naih thla, nangmah man ian in tunia heti dinhmun kin thleng hnak ih na thu he kin daihta daihta lo in khai a nungmi ih le cen kin sangta sangta lo in khai thutak ih, aisu in pakhat niu in khai sang hiam lo in khai na thutak tu a tak tu hlen ih le kinte a cami thutak he langleng kho kin ma hrangah hmuifu i man in, atunia na thutak he hnawl lo in kin langthiam tuh hnak kin ciang rau hlan kin nun hnak ṭena na pertu lai a zatute vek sen hrangah hmuifu ai thil tuh hnakah kin sermon mi na kut ah ap in Jesuh Khrih hming in sawngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. He Bible, he Bible lari le thuanthu in khai tam ngai zai sing, ling i sing. Cami niu he kon zai kin rel hiam ber ni mi in i ti he sik a sing kho. He tengah, aisute timi panga hmu i sing. Cami ah tu tuukhalte le vancungmite le Bawipa Jesuh le a nu le pa Mary le Joseph te hmutu i sing. Cami ah pathum niu rel tu ing le structure ah, cami tu pakhat hnakah tuukhalte hnenah zeiman in thuthang pha he thleng hmaisa ber i, zeiman a nau niu khai tuukhalte kherkher ah hmu, tuukhalte sawn ah hmu hmaisa ber i ti le pahnih hnakah vancungmite tang zeiman a, hemi thu he than i, zei daih man a hemi he than i ti le pathum hnakah tu Bawipa Jesuh he tisa ah cang peupeu, ca zeiman a cami tu cang kul hnak i tiin ca kin nunpui tu hnakah, thil pathum niu langin ca tiin tunia sermon he feh i hiam i. Mi tua Bible kin siarmi ah ciang ngai i le hmu zo i sing le. Cami tu leilung vum ah remdaihnak tlungtu seh, vancungmite ah thla aw cawi a sa hnak i le. Bawipa Jesuh Khrih leilung vum a kawimi he remdaih hnak, peace ti hnak, shalom i ti ṭiau de hnak, cami shalom thlengtu seh tiah a tumtek ber hnak i ti he mi tua vancungmi te hlasa hnak ah khaitu lar zo i le hemi thil remhnak thlengtu seh timi he thuthang pha i hang. Mirang Bible ah tu good news ti le thuthang pha thleng i ti he hmutu i sing. Thuthang pha, thuthang pha ti fangin leilung vum hrang lek i lo, vancung ram tianga a ang hnak thuthang pha, cemana vancungmi te tianga la sa, Jesuh Khrih he cawmtlang i ti he hmutu i sing. Ceman thuthang pha, thuthang pha kin ti fanga hetin lar ruai ing lai i dai i, tunlai tu bawhlung sir he sikhiam ngai ti ing, zeiman ti fang VAR te um a cia, sungphiat chiat hman maw hman lo ti he VAR a sik le, VAR timi tu video a tia review le a sik le fanga a kawl cia khai kawl lo a dah le tiang te tam ngai um i, cami lakah pakhat niu angkul ngaimi khatlam te hrangah, napui khatlam a tawngtu te hrangah tu angkul lomi tu zei ti fanga penalty cancel i le penalty pe zau hnua cancel tam ngai hmutu i sing, tun hemi VAR a suak hnua cami tu zei ti fanga Dain Luci te tu, referee te tu, i aw he zei cang ai za i lai ta. Dain Luci te tu hnua lama hnawh ta hang ca, a zei maw hmu ngah lo fangin ca, tlu liau fang ca penalty pe hang, penalty pe hnua fanga penalty view ti ca VAR a sik le fangin ca, a tlu dan he penalty pe tlak lo. I lo le amah ni wa bah sual pang mana a tlu fangin tu penalty he cancel le ca, cami tu a penalty co lo te a tin lamtang te hrangah tu angkul ngai napui ca khatlam te hrangah tu zei ti fanga a ya penalty ngah zo hnua ngah le lo, kawl tu hnak kawl le lo tiin ang tu um cia ang lo tu um i, ca tiang pan hemi Christmas khai i pah i le Christmas ti hnak tu leilung vuma remdaih hnak thleng tua Jesuh Khrih tisa rori a cang a cia a kawimi he death penalty timi thihnak dan tat zomi he kin hawk sa cia, catia tlantu, rundamtu, autu a suak hnak hi ti he, he Bible cangah kin zirh hiam ber hnak hi. Caman tu nia Jesuh Khrih a kawi Christmas kin timi, nau niu a te kin timi he a thu men mai lo cia, zei i a rel hiam hnak ber ti fangin tu penalty in kin luat hnak hi ti he hmaisa berah hmu thil tu i sing. Cami thu tu tuukhal te hnenah thleng i le tuukhal te he Bethlehem ham dungah hra lo ah i tu i Bible thiam hrekkhat ten tu peng 8 dung i tu i ti cami tlang vum ti manin, cami ah tuukhal tlang vek a cia cami tengah vancungmi dak a cia pakhat lek hmaisa dak i ti he hmutu i sing. Cami vancungmi pakhat lek a dakmi tu Gabriel in a rawn, zeiman ti fang a vum deuh kin sik fang bung 1nak ah Mary hnenah Gabriel dak i ti hmutu i sing a vum niu ah. Camana he tengah khai Gabriel pa i tu i let. Cun Bible a dangdang kin sik fang khai thuthantu he Gabriel hmang ṭiau de man Pathian ai a messenger he Gabriel i ṭiau de man Gabriel he vancungmi te hnenah lar a cia, aw kih mah i, lau mah i, ngai cuk i, nin hrangah, leilung vumpui hrangah maksak hnak, ang hnak thuthang pha nin thantu in kawi ing tiah a relmi he hmaisa berah hmu thil tu i sing. Cun pahnih hnak ah cami ben fangah vancungmi burpui pahnih hnak i timi tu a lartu, pakhatnak tu amah Gabriel lek, pahnihnak tu vancung mi burpui lar a cia, cami vancung mi burpui in tu Cungnung bik hmunah Pathian cu thangṭhat siseh, leitlun ah daihnak um seh, minung hnenah duhsaknak um seh, tiah an ti, ti thlasa he hmutu i sing. Cami tu zeihmanh a tuukhal te hnen kherkher ah thleng i ti fangin Jesuh he rankuang niu ah te he hmutu i sing. Cami le tuukhal te he a kaih dun ngai tin hmu thil tu i sing. Hniacuh hnak i le thin niam hnak i le Pathian rori he niam ber rankuang ah, kawlpaw kuang ah khai ti de sing le, Cami ah te a cia, cami tu leilung vum dan ah a niam bermi fimthiam hnak lamah khai, zir hnak lamah khai a niam bermi tuukhal te hnenah vancungmi te hmaisa ber ah a dak i ti he hmu thil tu i sing. Hetengah zei kin hmu i ti fangah Jesuh hniacuh in hniacuh te tuukhal te hnenah lar i Pathian thu he hngal hngawng te hnenah a um lo a cia, hniacuh te hnenah a thleng sawn de i Pathian thutak he mah le mah uar dun thah, ling thah ngai te hnenah thleng ngah de lo a cia, zei khai ling lo ing i sam rauh lai i ti niu ah thinniam te hnenah thutak he thleng ngah de i ti he hetengah hmaisa ber kin hmu thil hnak hi. Caman tu nia Christmas cang tlang i sing, Christmas thleng i Christmas tikcu caan i kin thinlung puar thau in cang le sing khaw Jesuh Khrih thawn khelh tu i sing. In a pui cia thinniam niu ah tuukhal te bangah a zei khai i lo mi niam ing ti mah le mah ling hnak thawn ah Jesuh cang le sing khaw Jesuh Khrih he cang ngah tu i sing. Cami he hetengah hmaisa ber ah tuukhal te hnenah a larmi thu ah hmu thil i sing. Korin kuat khat a lianpui 1:27 ah mifim pawl ningzakter dingah Pathian in leitlun i thil aa pawl a thlir i a hril i micak pawl ningzakter dingah Pathian in leitlun i thil cak lo pawl a hril ti hmu tu i sing. Mi niam te sawn he Pathian a ril, caman a mifim te tu Pathian a hmang thil lo maw ti fang tu i cuang lo i, mithiam Paul tiang te, cen Luke, Doctor Luke tiang te khai he Pathian in tu hmang ngai ti hmu tu i sing. In a pui cia zei hmaisa i ti fangah hniacuh ruai hmaisa. Moses te khai Pathian a hmang na pui cia mifim thiam hnak sang ngai nai na pui. Zei sawn i ti fangah hniacuh tu in tuukhal tu ah kum 40 Pathian a hei le he hmu tu i sing. Hetengah tuukhal te hnen sawn riangri ah, khia synagogue ah, khia rabbi te hnenah, khia danzir te hnenah, khia Jerusalem ah i mangkawng te hnenah tuukhal, sorry, vancungmi te thuthang pha than lo a cia, tuukhal te hnenah sawn he thuthang pha a thleng timi tu zei ti fangah Pathian in thinniam te daih i, Pathian in thinniam te he zam awng lo i, thinniam te hnenah good news, thuthang pha he thleng ṭiau i ti he hetengah zir thil hnak i sing. Cen Jesuh, nauniu Jesuh Khrih hmel hmu hmasa ber khai he tuukhal te pa i. Cami thinniam hnak nei tein tu Pathian aw za ngah ṭiau de i sing. Tunia thinniam a sing, Pathian aw za kin hiam peuhpeuh le khaw tu kin thin he leipua can raro ria, zei khai ling lo ing, zei thlan ai i thiam hnak te, thlan ai i bawn hnak te khai he Pathian ning hiau hnak man a bawn hnak ngawn ing tia, tunia zei khai i lo zero ah hei dun le sing khaw, nauniu hmel he hmu ngah ve tu i sing, thutak he ling ngah ve tu i sing ti he, hetengah tuukhal te thu ah hmu tu i sing, cen pahnih hnak ah vancungmi te thu hmu tu i sing. Mituai rel anga kep rial cen hua vancung miburpui thu, miburpui dak a ca ki ma i zeiman ti fangin ngai cu ki mi hmuahhmuah hrangah aipuang hnak maksak thuthang pha nin hnenah phuang ing. Hetengah mi hmuahhmuah a ti kherkher mi he thupui ngai i, mituah la sa cia Israel te ai Messiah tin maw, Israel te ai autu tin lekin sa cia lung i khim bik lo i. Heteng Bible ah tu Israel te hrang lek i lo hang a cia, Israel songin, Abraham songin ci Jesuh Khrih tu mi hmuahhmuah hrangah i man a, tunia nangmah le keimah hrang khai i ve i. Caman a Christmas cu nangmah hrang thawn khai seng cia, keimah hrang thawn khai seng cia, Israel te thawn khai seng i. Na pui le Israel te salon tu Messiah he tunia tiangah let khan lo man a kinmah hrang sawn riangria Pathian a kin haih sa i. Pathian zei a ling lo, ci feh dan ah khai he hnamcom maw, mituah Bible kin siar angin mifim lo ni niu, mi voi ni niu, tuukhal banga zei ling lo ni niu na pui khal sing khaw. Ciang te hnenah he Pathian ai ning hiau hnak thuthang pha good news he thleng sawn i ti he hetengah hmu thil la lai sing. Vancungmi te hla sa he Bible ah vei thum, a bur puipui ah vei a sa he vei thum hmu thil i sing. Vei khat hnak tu sersiam hnak ah, lei le van a sersiam lai ah, vancungmi te ah a ang ze le Pathian he thangphat tlang thu hmu tu i sing. Job a lianpui 38 ah, cami tu, a ṭhum awknak te ziangmi in, ziangmi ah a ṭhum aw, asilole zinglam arsi pawl hla an sak khawm lai le Pathian fapa pawl hmuahhmuah ai puang i an au lai ah khan a kil i lungto te zo in a phun, tiin Job thu a sawtmi ah, hemi leilung vumpui ham a pan fanga vancungmi te, Pathian ai fate he ai puang ngai ah au in la sa tlang i ti he hmu tu i sing. Cen vei hnih hnak tu hemi Luk 2 i le Jesuh Khrih tisa rori ah a cang. Mangbang ze vancung ah thang a phat thliah thlaumi, Isaiah 6 hnak ah tu a sun a zan in thang a phat thliah thlaumi Pathian rori he leilung vum amah ai a bawnmi rori ah a niam berbet lai cami ah a tolh timi tu a ai caan ze. Vancungmi te a ai caan ze, a bawipui, a siangpahrang ralkap rual pawl ai, ral bawipui he leilung vum ah minung te a it ze man a tolh a cia timi he a ai caan ze hlei hlawr a cia zei bawn tlang i ti fanga Pathian he thangphat tlang i ti he tengah hmu leh tu i sing vei hnih hnak hi. Cen vei thum hnak tu vancungmi te la sa tlang murhmo tu Thuphuan a lianpui 5 ah hmu tu i sing le tuufano in Jesuh Khrih in sual, leilung vum sual hmuahhmuah he lang ber a cia a hlon fangin vancungmi te a ang ze a cia lei le vanram he remdaih hnak um le zo hang peace thleng le zo i ti a hmu fangah cu pawl cu aw ring zetin thahmi tuufano cu huham, lennak, fimnak, cahnak, cawimawinak, ropinak le thangṭhatnak cotlak a si, tiah an ti. Cami he vancungmi a burpui a, a sa hnak he hmu tu i sing le cami lakah hemi Christmas he vancungmi te a burpui a hlasa he tel ve na maw? Jesuh Khrih te a ṭum ah he. Camanin hemi vancungmi te hlasa timi he a thupui ngai i le vancungmi te he zeizah um i ni ti he ṭuat har ngai i le. Hete ngai Dallas Seminary, lingsual lo leng khaw Dallas Seminary ai professor te a ṭuat a cia, a ṭuat ben lo i, a ṭuat ben mi tu ning heu deuh in tissue pe tu hram i. A ṭuat ben mi tu vancungmi te tongpung ṭapung timi, Satan hmuahlun te thu sawn he tu ṭuat ben ang a dak man a, nangmah nai thla. Dak man in cami mipum tu zeizat i ti fanga tunai leilung vum minung ta in a let hnih tam tu i ti. Camanin khuavang he kin minung lu u yi ta in a let hnih dung tam tu i ti. Catu, amah te a ṭuat dan i tu se lai. Cafangin tu khuavang khuasia te lo cak ngai ti ca i minung pakhat ah pahnih ṭen kin tham ti ca i le. Caman kin phahar ngai tu i maw? Khuavang khuasia escort pha ze, ku hian ro phan pahnih ṭen nai hang tu. Ca he a ṭuat dan i manin vancung ah tu ca tongpung ṭapung rin he minung a let hnih dungah a ṭuat manin hmaan pang i le kho tu vancung ah tu a tam ngai i le Daniel 7 song ah tu 10,000 time 10,000 ti. Mirang in tu Kawl, sorry, Lai kin let sa hnak tu a thawng tampi ti le ka kin let sa le cen a tor i tor tin siar cawk lo tiah ngan hmu i sing. Cami tu vancungmi te um dan le vancungmi te a hemi Jesuh he thang a phat dan cen heteng a zeiman a vancungmi te kherkher a Christmas caan Jesuh tet caan fanga thang phat lang i ti fanga Jesuh he Pathian vancung ai Pathian siangpahrang a i man a, a vancungmi te in a thla ti he hmu tu i sing leilung ah. Hallelujah. Daihkul ngai nang kho. Cen Pathian le vancungmi te he kop ngiau i ti khai hmu tu i sing. Jesuh a nun hnak sik tu i lai. Pathian na a per pan fang khai zai ti fanga vancungmi te tol a cia tuam hlawm i ti hmu tu i sing. Ni 40 le zan 40 rong a ul fang. Caben a thi fang khai zai i A hlan kiltu ah vancungmi tawk thu hmutu lala sing cen van a kai hnuah khai a pai hnuah vancungmi te kawi a cia aw nin Galilee mi te zeimana hetengah dinga um ngiau i si tiah vancungmi te le Jesuh he a khek lo thu hmutu i sing. A lar ruaimi tu zei ti fanga hemi tuna Bethlehem ai a tetu nauniu Jesuh he Pathian i hallelujah. Vancungmi te thangphat thliah thlaunak haw kin Pathian Jesuh. Cami in tu nia kin tlan i Pathian rauria kin tlan i cami tu kon ti hel feh thil tu lai si. Cami he hetengah vanmi te thangphatnak siangpahrang Jesuh Khrih tisa rauria cang a cia minung te a it dan he cami tisa le ka cang men ma lo a cia kin hrangah cross ah sarthia kin thisa a cia thisen rauria sual ṭawl hna kin bawn sa timi tu zeitluk song lawi good news thuthang pha i hallelujah. Cami tu hemi Christmas ai thuthang pha a rel hna ki le pathum hnak ah a than mi tu ai iang i ti fanga Messiah i hang Messiah i Jesuh Khrih i good news a ti thliah tho mi Greek ten tu Christo ti ca Mirang tia Christ tia le ca kin in Khrih tiin kin hmang hnak i le ca tu Messiah i Hebrew pona tu Messiah. Luke a lianpui 2:11 hnak mi tua kin siar mi a David khua ah nan hrangah rundamtu a suak amah cu Bawi Khrih a si ti fangin Messiah amah cu Messiah a si ti hnak i hemi Messiah he Genesis a lianpui 5, sorry, Genesis a lianpui 3:15 pa ah a lar zomi thisen thu Adam te nupa ai raithawi hnak ai gospel a dak zomi he profet te a phuang thliah thlau a cia Messiah kawitu i tiin Isaiah in i tu seh mizan ah khai chairman a siar a cia Isaiah 9:6 lam ah khai i tu seh Emmanuel titu i tiin cen mangbangza remruattu a nung Pathian kumkhua pa a cakmi siangpahrang titu i tiangte Paul a rel Amos lamah tu Bethlehem rauria suaktu i nang Bethlehem khuacik niu na pui khaw na songin autu suaktu i timi te profet te a rel thliah thlomi kum 2000 tha a khormi he hemi Luke a lianpui 2 ah khim peupeu a cia cami tu Pathian a leilung vum a it zia amah rori leilung vum ah a kawi timi he hetengah Messiah a i thu prophecy fulfill timi prophecy te a i a rel hnak he khimi ti he hmutu i sing. Luke a lianpui 24 ah cule ani in an hnenah nan hnen i ka um lai i Mosi dan pu sungah siseh phaniu ngai tui maw he a thupui ngai khaw Jesuh center ti de mi i lo le Christ center, Messiah center timi hemi ah hemi ling ciang le sing khaw Old Testament tu kin ciang filik ro hiang hetengah fun dun sek mi ani in an hnenah nan hnen i ka um lai ah Mosi dan pu sungah siseh profet pawl i cazual sungah siseh Sambu sungah siseh keimah thu thla an rak nganmi hmuahhmuah cu a tlamtling thluh ding ti i ka lo simmi kamsuak thu pawl cu hi pawl hi an si tiah a ti. Hetengah a veksen ah profet Sam Moses danbu Torah timi a veksen he keimah a tlamtling, keimah khimi, keimah dim liang zo i a dang dim bet kul lo i keimah he Messiah in keimah Pathian rori hemi Bible authi ai a lartu hnak a ngan ruaitu keimah rori tu nian in hnen thleng zo manin a dang nin kul lo i ti a rel hnak i. Caman Messiah Jesuh amah rori he hemi tisa ah kinmah bang taksa nei ah a cang a cia amah tu Pathian i cemi Pathian ah tu dan hmuahhmuah khim liang i authi hmuahhmuah um liang i Sam laibu hmuahhmuah um liang i Torah hmuahhmuah um liang i keimah dim liang zo i famkim liang zo i tiah a rel hnak he hmuthiltu i sing. Hetengah Khrih tifang Khristo tifang a hrekkhat te ah tun lai ah zirhnak sual um lala mi tu tlawmniu critical khai feh pah thotho ah sin khaw. Zei ti fangah Jesuh he minung a cang, Jesuh he minung a cia a tho leh hnuah fangah Khrih cang i ti pungsan. Jesuh he first name a cia, Khrih tu last name i ti pungsan deuh a fehpui hnak um i le cia khai tu i lo i. U le naute, Khrih timi tu tisa a cang, ciami tisa a cang hlan pa in he tlangte, mualte, leilungte a um hlan pa in ani tu kumkhua in Pathian i zo i. Hallelujah. Ciamanah a tho leh hnuah fang le ka Khrih cang ti khai i lo. A last name khai i lo. Hemi taksa he Mormon te zirhnak salon tu, hemi taksa he pha amam, pha amam cia Pathian ah cang i ti pungsan in khai zirhnak um le. Ciami tu i lo lawlaw i ti he hmuthil i sing zeiman Bible a daih lo man. Bible in kon ti ti hemi Messiah tu Jesuh in rel a cia kon ti in rel i. John a lianpui 8 a cik niu 58 ah Jesuh in an hnenah, "Thungai, thungai in ka lo sim, Abraham um hlan ah ka rak um zo." Ciamanin Abraham hlan pa um zo mi Messiah i ti hmutu i sing. David siangpahrang in Salm 110 ah ka Bawipa hnenah tiin Jesuh tu David fa he ning khaw, David cithla suaknak hen. Ciami David in rin he Jesuh he Bawipa tiin a ko zo thu hmutu i sing. Ciamanin hemi Messiah timi he Pathian rori, leilung vum a tolh fang khai vancung mi tiah a thlan hak i Pathian i ti he hmutu i sing. Ciami in tu a thupui ngai mi. Zei kin bawn sa i ti fangah remdaihnak kin bawn sa i. Hetengah vancung mite thla a sa dan in leivum ah remdaihnak umtu seh, peace umtu seh. Jesuh a kawihnak tu ciami le van le lei kin remruai i misual le mi thianghlim he hmunkhat ah umtlang thil tu ah kin bawnhnak he peace Jesuh ai a kawihnak ber i ti he hetengah hmutu i sing. Hemi peace he tlawm niu mizan lamah sik bet fangin hemi pongkam niu he thupui ang ngai tiah i sik fangah what story i bawn fangah zei ti fangah leivum ah leitlun ah daihnak um seh tiin maw? I lo le leitlun ah rinsannak um seh. Mirang in tu confident, leitlun ah confident um seh. Leitlun ah security um seh. Leitlun ah himnak um seh. Leitlun ah colh hahdamnak, be at rest um seh. Leitlun ah colh hahdamnak um seh ti he peace ai a long a khiami a hrilhfiahnak ah i hmu fang ah a lo i peuh dan. Jesuh Khrih kin sang hnuah tu kin thinlung ah he daihnak um i, muanghnak um ngiau i, cun security khai um ci i. Ca ben confident kinmah le kinmah khai rinsan duhna Pathian man ah van thleng tu tengteng ing ti le amah ah cawl omhnak taktak he co ngah i sing ti he hmutu i sing. Cami tu leilung vum ai Jesuh Khrih a kawi man ah kin cohnak remdaihnak shalom i ti he hetengah hmuthil tu i sing. Hemi tikcu caan lai niu ah Rome san, Rome Empire san i le amah Rome Empire in leilung vumpui he dap thlek a uk ben a cia, tu tet ngai uk ben man ah amah te khai daih dun ngai. Pax Romana ti cia remdaihnak um ngai, ral tawng lo hang. Tu tet minung te he rauh ngai a hiam, romantics ngai a um i ti, ithnak tam ngai leng i ti hemi san ah. Caman ah thuanthu ah hemi san he romantics period tin khai ti de cia, cami san niu ah remdaihnak um man ah a siangpahrang Caesar Augustus ah amah le mah daih dun ze hang cia ne ta lo ah tu keimah he leilung tlun rundamtu ka si. Leilungpi hi ṭha ten peace remdaih zetin ka uk thei tin the savior of the world tin amah le mah he lo than dun awng i. Cami he Greek mifim Stoic philosopher timi Stoic tlawng ai mifim Epictetus a daih lo a cia. Augustus he hemi Rome Empire he ralmuang hnak tu kin pet na pui a cia, thinmuang hnak tu kin pet hil lo he a ling dun lo i. Ralmuang ngai ah Rom in kin uk, leilung vumpui tu uk a cia, kin ṭuṭet ngai na pui cia, kin song muri lei, kin thinmuang hnak ngai tu kin pe ben lo ti he, amah le mah ling dun lo i ti he, cami san ah lo e lawng i, i na pui le kin in tu kin ling nga mi tu zai i, cami Rom siangpahrang ah a pe thil lo mi songlam thinmuang hnak, raltap hnak nga ngai tu Jesuh Khrih a kin pe a cia, cami zarah kin te he cawl om ngai a, peace, Pathian thawn rualrem ngai a um thil i sing. Hallelujah. Cami he kin van kai hnak hi. Cami he, heta ngai Jesuh Khrih a kawi fang a vancung mi te a Messiah a thangphat hnak hla i ti he hmutu i sing. Cen hetengah a sabet mi neu pakhat neu sik hrih a sing kho. Minung hnenah duhsaknak um seh. Hemi khai tam ngai let dan a phunphun a cia tengah tu duhsaknak um seh tin kin let sa cia, Mirang ah khai favor tin let tu um. Ca ben goodwill, second hand i lo kho maw? Goodwill tin kin let sa tu khai um. Cen good pleasure tin maw? I lo le good desire tin khai, amah Mirang pon ah khai kin sik fang a dangdang a lo let a cia. Hetengah tu duhsaknak tiah kin let sa i le ponghampui ai thuk ngai pakhat niu sal siang tui lai. Eudokia timi ponghampui ai a kawi hnak i le. Cami tu zaiang fang a hmang dei ti fang a, tlak lo pui, phu lo pui ah a co ngah fangin maw? Cami a co fang a duhsak hnak timi favor ngah i tiin, heta ngai Bible pongka he a hmang hnak i le minung hnenah duhsaknak um seh. Cami tu zai i ti fang a Jesuh Khrih tisa a cang cia, kin sual hmuahhmuah, kin phursah, kin phihsinsah, a phum hmun ah kin khai tel ve, a tho hmun ah kin khai tho a thiamcohnak kin co ve timi he duhsaknak, minung tein Pathian daihsahnak, kin phu lo pui a kin cohnak i ti he, hetengah vancung mi te a hla a sa hnak ti he ling thiam lala i sing. Aw kin ciang hlen i, camana Jesuh Khrih a kawi he peace kin pe, remdaihnak kin pe lek i lo a, Pathian daihsahnak kin cohnak hrimhrim i ti he, hetengah hmuthil hnak i sing. Aw, u le naute, tunia ah, camanin tunia ah, cami Jesuh Khrih ah kin bawnsahmi remdaihnak, Pathian thawn a rualremhnak tu co peupeu zo aw sing. Cen daihsahnak taktak, Pathian ai daihsahnak, goodwill, Pathian ai a goodwill tang co aw sing. Unaute, co lo um pang le sing kho, tunia co thil i sing. Cami tu sang hnak niu thawn, tunai Bethlehem ai kin cang hnak nau niu he keimah hrang a cia. Cen cross ah i sual hnak hmuahhmuah i phisin sa a cia, cami sang leng kho, Pathian in kei he i rem zo i tiin sang le sing kho, peace, shalom, kin nun hnak a um ve i. Hallelujah. Co tu lo i sing. Cen, cami tu kin phaman i lo Pathian ning hiau hnak man a tlak lo pui he daihsahnak co i sing ti he hmutu i sing. Pakhat niu rel be dang kho i rel siang hrih tui lai. Chile, tin maw, Chile ti de ca Kawl in Chile naingan le Argentina he ramri dun i le Argentina tu ling tu i sing. Bawhlung sirh sik te salon tu Argentina Messi te u i ca ling ngai sing le. Cami he ramri ca thong rau ngai kum rei ngai dau dun i ramri ca ṭhua dun ṭai ṭau ca rek dun a ca ai sune ti khai um cuang lo raltong a kum rei ngai a um hnuah 1904 a thleng fangin tu he kin ramri dun lawn si kin inn hnen tawng dun thliah thlau kha het minung tam ze rek dun zo i sing. Tam ze kin thi zo hang a man lo ze tiin cabuai pakhat ah to tlang a cia remthu rel i peace rel tlang i cami ah i hang kin bawnmi he a dik ve um lo i inn hnen tete do dun rek dun ṭai ṭau tu tia a ramri ah Andes timi tlang um a cia, cami tlang ah zei bawn i ti fang ah Bawipa Jesuh zuk limpui he bawn a cia sang ngai in a kut pahnih tia khatlam ah cross aw ruai cia a kut pahnih tiin, khatlam khatlam a hmu thil tu in peace tia tunia tiang ah khai tourist te a sik tam thah ngaimi zukruhpui ah Jesuh Khrih lempui he tun nia tiang a tar lai thu hmu tu i sing. Cami pa in tun nia tiang Chile le Argentina he lo dun nawn lo i, u le naute, tun nia ah Jesuh Khrih man in he leilung le van he remhnak um zo a cia, peace tin Pathian in a kut pahnih kin pia ve zo i. Hallelujah. Cami man in kinte he van thleng ngam hnak i sing. I aw im. Cami tu muang hnak taktak i. Cami tu security maw, kilhim hnak pha ber i. Cami tu confident, mah le mah sang dun hnak pha ber i ti he hmu tu i sing. Kin tlun tu hnak pakhat hnak ah. Caman in tun nia ah zei kin kul i ti fang ah kin khai tuukhal te bangin thinniam in nauniu hmel he feh tur to a, feh ngiar ngo a sik a cia, amah he bia kin kul ve. Catiin Jesuh hmelmawi niu he kin nun hnak ah hmu ngah ve tu i sing. Hemi Bethlehem ah Jesuh a suak hnuah kum 40 dungah tuukhal te nung lai, minung tam ngai nung lai ca legend timi lai pakhat i siar ngah mi ah minung tam ngai nung lai ca rel de ti. Jesuh van kai zo hang cafang tu. Ya, cami Bethlehem ah tlangvum niu ah tute kin khal lai ah vancungmi te dak ca aya zak hiam dan, vancungmi te a mawi dan ti he rel tlang de ti. Cami ah putar pakhat in khai lo rel ve a ca. Jesuh Bethlehem ah a te zan ah tu maw, catiin vancungmi te la sadur dau ca tu kin khal lakah za ing ti ca. Aya, i maw ti ca, a tupa niu a ngai hiam ze ti. Kin i rel hrih tu i pu cami thu tu ling i hiam ang ngai ti ca. Ngai a ca. Cami hnuah a tupa niu zawt. I pu cafang in tu, nang tu Messiah hmel hmu ngai i sim ti fang in tu sang thil lo hang i ti. Zei ang i nauniu daih kulom a mom dan tang kon ti a i, zei ang a kon ti niu a um i, i pu i ling hiam, zei dang vancungmi te lo lek i rel a cia, a nauniu lam i rel awk lo i si ti cia. Aw, i tupa, a za lek zang a cia feh lo i ang ing. I rualpui te tu feh a cia, kei tu lo feh lo cia, cami tu na rel ben lo ing, tia zan a pui a cia nauniu hmu ngah lo, cia sana khai lo um i tiin, thuanthu a lo ngan i. U le naute, cati ang pai tun sana khai Christmas tu hmang ṭaiṭau i sing, in a pui cia feh dur dau a sang hlah le sing kho tu, zamen ma cia Jesuh e hmu ngah awng lo i sing. Cami tu Pathian a kin siang lo i le. Tun nia ah tuukhal te bangin hniat cu in feh a sing kho Bethlehem khua ah nauniu tu sik a sing. Zei thawn sik tu i sing, kin thinlung song in Jesuh keimah hrangah na te zo i tiin sik le sing kho nauniu hmu ngah ve sing. Hallelujah. Cen, zei i ti fang a, pakhat hnak ah feh cen hmu cia than kin kul. Kin hmu mi he than kin kul. Tun nia, cami tu zeitluk a good news, zeitluk a angkul i, ca Pathian rori a kin rem rual rem zo hang van feh tu timi good news rori tu zeiman a than lo a um i sing, zeiman a tengah dah meng i sing, phor a sing, puak a sing, hallelujah. Cami he kawhhran hna khai ang, feh cen hmu cia than i ti tengah Bible kin siar ang a. Tuukhal te bangin bawn hrimhrim he kin kul i ti he hmu tu i sing. Cen pahnih hnak ah kin he vancungmi cang awng, kin cang awng tu lo, kin tlunpui tu mi ah. Kon ti in khai vancungmi kin cang awng tu lo. Cen vancungmi tu rel mah Israel mi rin kin cang awng tu lo. Kin thisen in a dang pui. Caman ah, zeizing tu hang Jesuh khai tu amah te bangin Pathian cu thangṭhat in um seh, leitlun ah daihnak um seh, minung hnenah duhsaknak um seh, tu ti hiam na pui sing kho, vancungmi te kin i lo man ti thil lo i sing. I na pui cia teng i he tengah tiin nin rel i hiam i. Kin in hemi thla he sa thil lo na pui sing kho, zei thla sa thil i sing ti fang a, Jesuh Khrih a kin bawnsa mi thisen sual ṭawl hnak thisen thla sa thil i sing. Hallelujah. Cami he vanmi hman sak thei lo thisen thangṭhatnak thla tia thla phuahtu a kin phuahsak hnak he nang le kei in tu sa thil sawn i sing. Cuman tunah vancungmi tein Pathian tu thangphat thliahthlo i khaw. Kin in khai ni khat khat ah tu vancung ram kin thleng fangin tu hemi Bethlehem khua ei vancungmi te thla i lo hangin Calvary ei thisen thla rori he satlang murhmau le tu i sing. Cami he vancung ram ei kin tawk tu hnak i le. Chan neta bera kin tlunpui tu mi tu camanin ki in um kul lo hang i sing. Hetengah vancungmi a rel bangin ṭih hlah uh, ziangahtile ngai hnik, mi hmuahhmuah hrangah aipuangnak maksak thuthang ṭha ka run phuang a si. Zeiman thuthang pha nei zo i sing. Kinmah ah Jesuh um zo manin kinte he ki a um tu in Pathian in kin siang nawn lo i. Muang ngai peace, Pathian ei good will, Pathian ei duhsak hnak co tu i sing tiin a ngai tlung tlang a sing. Amen. Hiam ngai Christmas khai hmang tlang a sing, thangphat tlang a sing. Hetengah vancungmi tein thangphat i, cen tuukhal tein khai thangphat i, tunia BCC min khai thangphat ve i sing. Thangphat amam tu i sing. Cami he Luk a lianpui 2 ei kin rel hnak i le, camanin tunia hemi nauniu suak timi he remhnak kin bawnsahmi rori, kin nunah muanghnak kin dahsah i ti he lingin Jesuh Khrih kin bawnsahmi te he kin keimah ei, keimah hrang rori, midang hrang ce lo, keimah hrang ve i ti rori a langthiam tu kin i tuh hnak ah, tunia thuthang pha kin rel hnak kin vek sen vum ah Pathian in hmuifu kin pesah tu hram seh. Amen. Nin man ei thla.